No me empujaron, me colocaron. Manos suaves, sonrisas falsas, traición silenciosa. Lo hicieron parecer amable. Pero el exilio sigue siendo exilio, incluso cuando se susurra. Me arrojaron a la tormenta. Pensando que desaparecería. Pensando que me desvanecería en el viento y el silencio. Que el calor derretiría mi voluntad. Que la arena enterraría lo que temían. Pero el desierto no borra. Revela. Cada mentira se convierte en un espejismo. Cada promesa se vuelve polvo. Cada intención se reduce hasta el hueso. Allí, en la nada. Encontré todo lo que intentaron esconderme. Pensaron que gritaría. Pero el desierto me enseñó el silencio. No debilidad, quietud. No rendición, estrategia. Dejé de necesitar muros. Me convertí en el horizonte. Infinita. Incontenible. La primera noche, tuve miedo. La segunda, escuché. Y en la tercera, recordé quién era. Antes de que intentaran moldearme en algo conveniente. Decían. No sobrevivirás sola. Y tenían razón. No sobreviví, me transformé. Me volví viento. Me volví piedra. Me volví tormenta sin ruido. Fuego sin llama. Aprendí los patrones de la traición. La forma en que sonríe. La forma en que te llama hermana. Y luego te da la espalda cuando nadie mira. Me dejaron allí para romperme. Pero no me rompí. Me desplacé. Como dunas en la oscuridad. Como historias escritas en polvo. Como mujeres que no necesitan perdón para empezar de nuevo. El desierto me despojó. No de fuerza, sino de ilusión. Y en su vasto silencio. Encontré mi sonido más agudo. Mi nombre. Sara. Pronunciado no como pregunta. Sino como declaración. Pensaron que desaparecería. Pero me convertí en la tormenta. Y aún me muevo. Aún me elevo. Aún en ningún lugar donde esperaban. Y exactamente donde debía estar. Decían que me había ido. Removida. Apartada por mi propio bien, según ellos. Lo llamaron destierro como si fuera una bendición. Pero vi la verdad en sus ojos. Era exilio disfrazado de falsa preocupación. Susurraban a puertas cerradas. No tuvimos opción. Como si mi presencia fuera una interrupción. Como si mi luz hubiese hecho la habitación demasiado cálida para su comodidad. Decían que era demasiado. Demasiado intensa. Demasiado ruidosa. Demasiado completa. Y así, me enviaron lejos. Pero donde ellos vieron castigo. Yo vi permiso. Permiso para expandirme. Para romperme. Para crecer en una forma que ya no podían reconocer. Y que jamás volverían a contener. Lo llamaron destierro. Yo lo llamé renacer. Porque al cruzar sus fronteras, entré en mi origen. En mis raíces. En la arena y el silencio que me recordaban. Cuando ellos eligieron olvidarme. El desierto no te da la bienvenida con brazos abiertos. Te da la bienvenida con verdad. Arranca lo falso, lo frágil, lo educado. Y lo que queda. Es lo que siempre fue real. Pensaron que regresaría más suave. Más pequeña. Arrepentida. Pero no regresé en absoluto. Porque ya había llegado. Plena. Finalmente. Allí, a cielo abierto. Ya no tenía que traducir mi alma. Ya no tenía que disfrazar mi fuego con disculpas. Ya no tenía que editar mi poder para que ellos estuvieran cómodos. Me moví con el viento.
Me moví con la memoria. Me moví con cada versión de mí que intentaron borrar. Decían: sin nosotros no será nada. Pero sin ellos. Me convertí en todo lo que siempre estaba destinada a ser. Hablé con las estrellas. Con la arena. Con mi propia sangre. Y me respondieron. Dijeron: nunca fuiste suya para definir. Nunca naciste para encogerte. Siempre naciste para elevarte sola, y elevarte de nuevo. Sangré, sí. Lloré, sí. Pero también construí. Capa por capa. Día tras día bañado de sol. Noche tras noche mordida por la luna. Lo que ellos pensaron que me destruiría. Me liberó. Lo que pensaron que me rompería. Me bendijo. Lo que llamaron el final de mi camino. Fue solo el claro antes de uno mejor. No arrastré mis pasos en el exilio. Bailé en él. Aprendí su ritmo. Sus secretos. Su música silenciosa que solo las traicionadas logran escuchar. Y ahora, cuando hablan de mí, hay una pausa. Porque ellos saben lo que yo sé. La mujer que enviaron a la oscuridad. Volvió hecha de luz. No para pedir regresar. Sino cargando el sol. Lo llamaron destierro. Yo lo llamé renacer. Y cada respiro desde entonces me ha dado la razón. La traición no llegó como un trueno. Llegó en silencio, como una sombra que se alarga sobre la confianza. Como una mano que solía sostener la mía. Soltándola sin previo aviso. No hubo gritos. Ni explosión. Solo silencio. De ese que duele más fuerte que cualquier palabra. Me miraron a los ojos y aún así eligieron herirme. Y yo. No sangré como esperaban. Me quebré. Pero no por debilidad. Sino por claridad. La mentira se hizo visible. El amor se volvió estrategia. El nosotros se convirtió en ellos. Pensaron que la traición me mataría. Que mi fe en las personas no se recuperaría jamás. Que me volvería amarga, rota, pequeña. Pero no entendieron lo que realmente hace la traición. No es un final. Es un espejo. Un espejo tan brutal. Que te muestra la verdad de todos. Y la verdad de ti misma. Vi quiénes eran. Pero más que eso. Vi en quien me había convertido intentando ser amada por ellos. Vi las formas en que me doblé. Las veces que guardé silencio. Las veces que me disfracé. Solo para sentirme segura en su compañía. Y ese día, cuando cayó la máscara, también cayó su poder sobre mí. La traición no me mató. Cortó las cadenas que confundí con pertenencia. Recordé la voz de mi madre. Diciendo que no todas las pérdidas son derrotas. Algunas son despejes. Algunas son salidas sagradas. Así que caminé. Me alejé del fuego que encendieron. Pero no huí de las llamas. Caminé a través de ellas. Y con cada paso, una capa de ilusión se quemó. Y lo que quedó fue forjado. Sólido. Inquebrantable. Ya no cargo con sus nombres. Solo con la lección. Solo con el plano de cómo no amar. Cómo no quedarse. Cómo no intercambiar tu reflejo por la comodidad de alguien más. Reconstruí. No en secreto. En silencio. Y hay una diferencia. El secreto es vergüenza. El silencio es fuerza. El silencio es el espacio donde la próxima versión de ti tiene lugar para nacer. Ahora camino diferente. No más pesada. Sino más completa.
Porque no debo explicaciones a quienes armaron mi vulnerabilidad. Le debo lealtad a la mujer que sobrevivió a la ruptura. Que aprendió a reconocer el corte disfrazado de amabilidad. Que nunca más confundirá ser elegida con ser valorada. La traición no me destruyó. Me presentó a la mujer que siempre estuve destinada a ser. No la versión moldeada por su mirada, sino la forjada por el fuego, por el saber, por el yo. Y ahora, cuando miro mis cicatrices, no me estremezco. Me inclino. Porque dice la verdad mejor que nadie jamás lo hizo. Esperaban que huyera. Que me desmoronara. Que rogara por agua cuando todo se convirtiera en llamas. Pero no huí del fuego. Entré en él. No porque no tuviera miedo, sino porque ya estaba harta de fingir que no me estaba quemando por dentro. La traición ya había calcinado el interior. El silencio ya había secado las lágrimas. La pérdida ya había vaciado las partes que decían amar. Así que cuando llegaron las llamas, no me estremecí. Me levanté. No escapé del fuego, me convertí en él. Dijeron que había cambiado. Y tenían razón. Pero no en el sentido que creían. No estaba enfadada. Estaba despierta. Dejé de disculparme por el calor que llevaba dentro. Dejé de suavizar los bordes de mi verdad. Dejé de diluir mi dolor en metáforas educadas. Dijeron: ahora es demasiado. Y sonreí, porque demasiado fue precisamente lo que me mantuvo viva. Demasiada fuerza. Demasiada visión. Demasiada memoria. El fuego no lo destruye todo. A veces revela lo que estaba escondido bajo capas de miedo. Quema la vergüenza. La apariencia. Las partes de ti que nunca te pertenecieron. En ese calor, recordé mi nombre. Mi voz. Mi valor. No como algo que debía ganarme, sino como algo que nunca se había ido. Pensaron que podrían sobrevivir a lo que me hicieron. Que seguiría adelante en silencio. Que desaparecería con dignidad. Pero no desaparecí, me encendí. Y cuando regresé, no fue para recuperar un lugar en su mesa. Fue para llevar calor a quienes aún tiritaban en silencio. Para decir: yo también ardí. Y sobreviví al humo. No busco venganza. No necesito represalias. Me convertí en algo más grande que ambas. Me convertí en luz. Ahora, donde quiera que voy, sienten el calor. No porque quiera herirlos, sino porque ya no puedo volver a ser lo suficientemente fría como para consolarlos. No voy a atenuarme para su aprobación. No voy a enfriarme por su comodidad. No voy a encogerme por su seguridad. Porque no soy su lección. Soy su consecuencia. No por rencor, sino por supervivencia. No escapé del fuego. Me convertí en él. Y nunca he dejado de arder. No por destrucción, sino por luz. Pensaron que el tiempo lo borraría todo. Que el silencio suavizaría la traición. Que los años difuminarían lo que hicieron. Pero la memoria no es niebla. Es piedra. Y cada momento lo tallé en mis huesos. Pensaron que olvidaría. Pero lo recordé todo. El tono de su voz cuando mintieron. El cambio en sus ojos cuando hice demasiadas preguntas. El eco de mi nombre en habitaciones donde nunca fui invitada. Confundieron la distancia con el olvido. Pero yo nunca intenté olvidar. Estaba construyendo, con la memoria como argamasa. Cada recuerdo se convirtió en un plano. Cada decepción, en cimiento. Cada silencio, en pared. Decían:
Déjalo ir. Pero yo lo sostuve. No como peso, sino como dirección. Porque olvidar sería decir que no importó. Y sí importó. Yo importé. Recordé el calor de manos que se volvieron frías. El consuelo que se transformó en control. El amor que parecía lealtad, pero se sentía como presión. Y no me quedé atrapada. Diseñé. No me escondí. Registré. Dejé que la memoria me guiara de regreso, no hacia ellos, sino hacia mí. Hacia la versión de mí antes de que sus nombres definieran mi valor. Pensaron que olvidaría mi fuego. Pero usé cada chispa de esa memoria para iluminar nuevos caminos. Caminos no pavimentados con disculpas, sino con conciencia. No me volví rencorosa. Me volví precisa. Ahora. Cada límite que pongo está arraigado en lo que he vivido. Cada decisión que tomo lleva el peso de lo que he sobrevivido. Dicen. Está distinta ahora. Y tienen razón. Porque ya no pido que me entiendan. Pido respeto, o me voy. Ellos pueden fingir que nada pasó. Pero yo recuerdo. Y construyo desde ahí. No para quedarme atrapada, sino para permanecer fiel a mí misma. Pensaron que olvidaría. Pero construyo una vida tan plena, que sostiene la memoria como pilares, no como heridas. Y cada vez que me ven ahora, floreciendo, entera, intacta ante su negación, esa memoria también es suya. Porque el olvido puede traer paz. Pero fue el recuerdo quien construyó mi poder. Lo llaman un regreso. Dicen, ella sobrevivió lo peor. Presentan mi vida como un rescate. Como si hubiera estado esperando ser encontrada. Pero no fui rescatada. No me levanté desde las ruinas. Me levanté por elección. Por la decisión de quedarme cuando hubiera sido más fácil huir. Por la decisión de hablar cuando el silencio parecía más seguro. Por la decisión de convertirme, no a pesar de lo que pasó, sino porque me negué a ser definida por ello. Querían una versión de mí que siguiera siendo pequeña. Que siguiera avergonzada. Que fuera fácil de manejar. Pero yo tomé la decisión más difícil. Existir por completo. Levantarme sin pedir permiso. Construir algo inquebrantable. No por venganza, sino por verdad. Me elegí a mí misma. Una y otra vez. En salas que decían que no pertenecía. En historias que me borraban. En espejos que me pedían ser más suave. No me rompí y luego me reconstruí. Me detuve. Escuché. Y me levanté con intención. Porque levantarse no es un milagro. Es un mapa. Uno que empieza en el rincón más oscuro. Y termina en tu propia luz. Pensaron que tuve suerte. Pero esto no fue suerte. Fue trabajo. Fue legado. Fue elección. Levantarse con cansancio. Levantarse en duelo. Levantarse incluso cuando nadie aplaude. Ahora. Cuando entro en una sala. No traigo pruebas. Traigo presencia. No explicaciones. Sino energía. Ya no preguntan qué me pasó. Preguntan cómo me hice tan fuerte. Y les digo. Elegí no doblarme. Elegí no temblar. Elegí no esperar un mundo que no venía. Así que construí uno. Para mí. Para quienes observan. Para quienes aún están calladas. Aún con miedo. Aún preguntándose si algún día podrán levantarse. No me levanté para impresionar. Me levanté para existir. Para sentir el suelo bajo mis pies.
Y saber que era mío. Para oír mi voz resonar. Y saber que era válida. No me levanté desde la ruina. Me levanté por elección. Y lo elegiría todo otra vez. Porque esta versión de mí, la que no podían imaginar sobreviviendo, es el milagro más intencional que he creado. Llamaron a mi fuerza antinatural. Como si hubiera crecido de la noche a la mañana. Pero una fuerza como la mía no se regala, se recoge. Día a día. Decisión tras decisión. Herida tras herida. Y sanación tras sanación. Me cosí en la oscuridad. Con la memoria como hilo. Y cuando me puse de pie, no había nadie para presenciarlo más que yo. Pero eso fue suficiente. Porque este ascenso no fue para el espectáculo. Fue para la soberanía. Me convertí en mi propio rescate. Mi propia razón. Mi propio ritmo. Y ahora, sin importar quién entre o salga de mi vida, el suelo bajo mis pies permanece firme. Porque fue construido por elección. No por casualidad. No me levanté desde la ruina. Me levanté porque decidí levantarme. Y nada, ni siquiera el mundo que me rompió, puede deshacer a una mujer que se eligió a sí misma.